Mga tugang, ini an paghurop-hurop sa tataramon. Ano ang mga minamawot mo sa buhay ngunyan? Ano ang laman kan sa imong mga pamibi? Ano ang hinahagad mo sa Dios? Siring kaini ang hapot ni Jesus ki Santiago asin ki Juan. Ano ang buot nindong gibuhon ko para sa indo? An sa indang simbag, kagurangnan, tugote kaming magtukaw sa kataid mo, duman sa mamurawayon na kahadean. An minamawot ninda, kapangyarihan, katanyagan, kamurawayan. Alagad, ano ang sinabi ni Jesus digdi? Dai nindo aram kun ano ang hinahagad nindo. Asin pakatapos na ipinaliwanag ni Jesus ang kahulugan kan sa indang minamawot, tinukduan niya sinda kun ano ang dapat nindang mawuton asin hagadon sa buhay. Ang siisay man sa indo, ang buot na maging dakula, buot na maging enot, dapat na maging surugoon nindo, dapat na maging uripon kan gabos. Maging surugoon, maging uripon. Dangan ipinagirumdom ni Jesus sa inda ang katuyuhan kan sa iyang pagdigdi sa kinaban. Sabi niya, bako tanganing paglingkudan, kundi tanganing maglingkod, asin magdusay kan sa iyang buhay para sa pagtubos. Ngunyan mga tugang, kun haputon po kita ni Jesus, ano ang buot mong gibuhon ko para sa imo? Ano ang minamawot mo, hinahagad mo sa sako? Imbis po na mawuton niyato ang kapangyarihan, katanyagan asin kamurawayan, mawuton niyato ang mag-umaw sa Dios, mawuton niyato ang sa kapwa maglingkod. Imbes na sabihon niyato, tabangi ako, paglingkodan nindo ako, dapat nasabihon niyato sa lambang saro, papaano ako makakatabang sa imo? Papaano ako makakapaglingkod sa indo? Mamibi po kita, O Diyos, tabangi kami na magmawot na maglingkod. Amen. Mga tugang na paghurop-huropan niyato ang tataramon padagos na hinanyugon ta, isabuhay ta, ipasa ta.